e debemos ter moito cuidado, en especial e, os xóvenes non tanto, porque adoitamos estar máis acostumados, pero miña nai, por exemplo, adoita que ernen estas cousas, e, a miña familia non, non está familiarizada con as posibles estafas. Entón, si conoto moito, e, cando estaban en redes sociales, sobre todo en Facebook, como me comentabas, Que, que se crean moito moitas cousas, entonces penso que a sociedade debería un pouco culturizar de isto por algún modo, Eh, porque porque xovenes si que estamos máis no día a día, pois andamos tamén a outras cousas, non nos fiamos tanto deso pero sobre todo a xente maior cae moi facilmente. conozo moitas persoas que que estafadores e, bueno, fixeron creer que estaban nunha relación para despois estafalos, entonces é un gran problema e isto toca a xente moi de cerca. A medida que as redes sociales e en general as novas tecnologías eh van tomando máis peso en todo, eh creo que é importante formar A la gente en el uso responsable de estas cosas. O sea, nuestra información no está en peligro solo por estas estafas, sino que nosotros, al aceptar muchas veces términos y condiciones, también eh, arriesgamos o incluso vendemos nuestra privacidad. Y, y desde luego, el, el derecho a la privacidad y a, y a todas estas cuestiones creo que sí que es una cosa muy pertinente y que irá cobrando más peso a medida que el Internet de las cosas eh, pues, bueno, se extienda todavía más. Sí, desde luego sí que hay cada vez una mayor capacidad para difundir no solo información de este tipo, sino información falsa, fake news y todo esto. Eh, por eso decía antes que creo que es necesario información para que el, los eh, ciudadanos o los e-ciudadanos este, puedan digamos navegar eh, con, bueno, con más seguridad.